Ok, clase, vamos a empezar de nuevo con la práctica del verbo tener. Entonces tendremos más oportunidades de entender un poco de este verbo en el presente con el uso de más expresiones. Entonces tienes que tomar apuntes. Vamos a usar una hoja de papel para tomar apuntes y escuche bien, por favor. Alright, so looking at 12 common Spanish expressions with TENER with some additional content information provided. Once we read through the notes and you've had a chance to process, you want to go back, answer the following questions about, number one, what is tener hambre? Referring to tener sed has a reference point for number two, expression to feel like, and then the differentiation between tener frío and tener calor. So keeping in mind, tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, and tienen. Just, again, conjugating that verb tener in the Spanish present tense. Couple things that jump out right away are essentially tener frío, tener calor, tener hambre, tener sed, to be thirsty, right? And then tener hambre regarding hunger. It's a good one. Tener sueño, to be sleepy. Tener razón is a good one, to be right. Tener éxito is a fun one, to be successful. And tener suerte, certainly to be lucky. And then tener ganas de, to feel like perhaps having a food choice at lunch, for example, you feel like eating one thing over the other. So here's this slide with tengo hambre. I'm hungry is a literal translation, right? So, yo tengo hambre, yo quiero comer una manzana verde durante el almuerzo porque tengo hambre. Tengo sed. I'm thirsty. A mí me gusta beber el agua fría porque yo tengo sed, yo tengo que beber algo. Alright. Tener frío. Durante el invierno, durante los meses de diciembre, enero, febrero, yo tengo frío. A mí me gustaría llevar una jaqueta, una bufanda, un gorro. And then during the summer, tengo calor. I'm hot. Hace mucho sol, right? So yo tengo calor. Yo quiero llevar unos pantalones cortos, una camiseta, etc. Tengo sueño. When we get to the end of the day, oftentimes people are tired. Yo tengo sueño. Sleepy. Tengo miedo. Yeah. Not drinking enough caffeine can make us afraid of the morning. Although don't drink caffeine. Alright. Tengo catarro. Yo tengo tos. When you're not feeling well. I have a cold is what this says. Tengo razón. Everyone likes to be right. Los estudiantes tienen razón. Tendremos que jugar a un juego. It's good to be right in different circumstances. Alright, tengo suerte. Yo tengo mucha suerte. Voy a ganar la lotería. Feeling lucky. Gonna win the lottery. Tengo cuidado en el pasillo porque el suelo está mojado. Right? We need to be cautious sometimes. Yo tengo cuidado. Tengo 13 años. Tengo 14 años. Tengo 15 años. This person, tengo 4 años. Fun birthday cake. Alright, so then looking at again the verb tener. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Plus infinitive, verb number 2. Right? So tengo que, we've gone through this before in unit 2.2. Tengo que, the second verb, tengo que limpiar. In this situation, the person is saying I have to clean. This is a fun one, because again, we're talking about food. Tengo ganas de comer galletas. I feel like eating, right?
cookies, because las galletas tienen mucho azúcar, entonces yo quisiera comer unas galletas después del día escolar. Alright, and then again, verb in the present tense, looking at just simple possession. Yo tengo una tijera, tú tienes una carpeta, a folder, usted tiene un bolígrafo, una pluma, él tiene una goma de borrar. He has the eraser. Nosotros tenemos un libro de español, un libro para la clase de español. Vosotros tenéis una calculadora. Ustedes tienen una mochila. And finalmente ellos tienen una libreta. Small notebook. All right. And then again, just a little bit of content information on constructing Spanish sentences. We have our subject verb and oftentimes our direct object. Okay? So Tomás trabaja en una tienda de tomates. Thomas works in a tomato store. Muchísimas gracias por escuchar. Nos veremos y suerte. Que tengas suerte con los apuntes.